30 April 2021 Nagaland laga COVID report te 226 COVID positive cases paise. Tate 137 Dimapur ra, 10 ta Tuensang ra, duita Wokha ra, ekta Mon ra, Peren te ekta, Zunheboto te ekta. Aro 12 COVID patients recovered hoise, tate atta Dimapur ra, Kohima te duita, Mokokchung te duita. Etia Nagaland te active cases tu 1261 ase. Russia's agriculture regulator khan para koise, tai khan world te sobse first COVID-19 vaccine animal khan karne banai dise koise. Aro tai khan koa ase Russia laga jaga jaga te bhag kuri dibo koise vaccine to. Etu vaccine laga naam to Carnivac Cov ase. United States khan para India khan ke COVID crisis karne 740 crore medical aid khan pathai to Friday 30 April 21 te punchise. Aro United States Agency for International Development khan para koise, etu medical aid supply pathai de, tate 400 oxygen cylinder with regulator, 1 lakh N95 mask aro 9,60,000 rapid diagnostic test ase koise. Naga Student Federation laga notun president tu Kegwayhun Tep ke elect kuri lise, aro tai etu post tu 2021 ra 2023 tak kuribole ase. Maharashtra te 4-year-old tigress charta bacha bukhi na thake tu poachers animal khan murai na bikai khan tai khan ra etu tigress aro pet te thaka bacha charta ke bi murai dise. Report te koa ase etu poachers khan ra etu tigress laga front paws tu kati na lui jaise koise. Amazon laga CEO Jeff Bezos koise tai laga space company Blue Origin tu jaldi tickets bikabole start kuri dibo koa ase space te tour jabole. Etu Blue Origin company khan para May 5, 2021 ra he detail ra kobo koise space te tour jabole la to. Tamil Nadu te police khan para charta manu ke aro ekta private hospital la doctor ke dhuri lise remdesivir vaccine tu illegally bikai karne. Report te koa ase tai khan vaccine tu COVID-19 patients khan ke ekta vaccine te 20,000 para bikai thakise koise. The Consumer Legal Protection Forum Assam khan para demand kuri ase Assam government khan ke ban kuri dibi koa ase public jaga te thuk naphelabole aro tobacco pan khan nabikabole. Nagaland te oxygen generation plant Kohima, Dimapur aro Mokokchung te khulabole thake tu Friday 30 April 2021 te Indian Air Force khan para Dimapur airport te ani dise. Bihar laga Chief Secretary Arun Singh Friday 30 April 2021 para multiple organ failure para murise. Doctor khan para koise tai tu COVID positive hi thakise. Assam Western Dhubri District te police khan para duita suspect Jamaat ul Mujahideen Bangladesh cadre ke dhuri lise. Aro taijun laga hath para charta bunduk, kom se kom 1 lakh opor fake Indian currency paise. Popular news channel Aaj Tak laga anchor Rohit Sardana, 41-year-old, Friday 30 April 2021 ra heart attack hoina murise ekta private hospital Noida ra.